Het volgende nummer hebben we speciaal geschreven voor een festival waar wij eigenlijk elk jaar optreden. Dat is Butterfly Moves. Dat is in het Pitbull Theater in Sittard. Een knus, klein theater aan de Montgomerylaan of straat. Nou ja, is laatst een beetje afgefikt. Nou weer helemaal mooi opgeknapt. Echt de moeite waard om naartoe te gaan. Vaak heel veel kunstzinnige en culturele uitingen vinden daar plaats. En wij hebben dit nummer daarvoor gemaakt. En het gaat over het, ja, het leven van een vlinder. Butterfly. In the summit of summer, I spread my wings, heading up, up high, heading for the sky. There where the sun rules, darkness is no bright spot. Here I listen to the silence of the world. When there is nothing to hear anymore, my thoughts linger as the cold wind blows, taking me away to the far reaches of home. Here I meet the future, my short future, and here we mate, instilling a life that's new. When the future's born, we will forget the past, the pain, the desperate time before. The butterfly that I became now moves. The butterfly that I became now moves. But that was the past. Let us face the future. How much time is there for us left? Is it right or is it wrong? All butterflies that we see are moved. All butterflies that we see are moved. Dankjewel. Merci. Nou, jullie, het blijkt wel uit de nummers, hè. De dood zit ons op de hielen. En daarom is het tijd om toch eens even iets vrolijkers te gaan doen. En we gaan het nu hebben over mannen van onze leeftijd, die willen nog wel eens een avontuurtje beleven. Daar zijn er niet veel van in deze zaal. Nee, nee, nou, nee, maar avontuurtjes of mannen van onze leeftijd? Oh, bij elkaar opgeteld. Nou ja, whatever. En in Tequila Love krijgen jullie te horen wat er gebeurt als mannen van onze leeftijd eens een keer een avontuurtje beleven. Tequila! Nou, dan wil ik wat zeggen dan. Is er een dokter in de zaal? Gaat het weer een beetje, meneer Hotje? Hij is weer in orde. Oké, nou. De stroom staat erop. Tequila Love! Hé, wat je praat, meneer. I was searching for a little fun to make some happiness. Saw you lying on the beach today. My heart jumped into a smile. It's tequila love. It's tequila love. Here we are, rocking through the night, straight going all the way. We count our heartbeats, you're still my only tequila love. Ja. Hé, wat je praat, meneer. It's tequila love. It's tequila love. Moving on the quiet smell of sweat to lose raw energy. The end whistle came much too soon, a cramp that made me shout. It's tequila love. It's tequila love. Here we are, rocking through the night, straight going all the way. We count our heartbeats, you're still my only tequila love. It's tequila love. Hey, amigo, where is the sun? The sun must be a very good song, amigo. It's tequila love. It's tequila love. It's a good somebody. Amigo, have you seen the Tampico Aliens? It's the worst band I ever played in. Oh, the Tampico Aliens. Yeah. Yeah. Dankjewel. Hey, ho. Dankjewel. Ons laatste nummer. We hebben eigenlijk nog een nummer, maar dat duurt 17 minuten. Maar dat overleven wij niet. Wij zijn van alle markten thuis, maar dat wisten jullie al. Behalve seksueel. Maar voor de rest zijn we van alle markten thuis. En we zingen zelfs in het Duits. Jawohl. En dit nummer gaat over de toestand in de wereld, zoals G.B.J. Hilterman, de meeste aanwezigen zal dat wel wat zeggen, altijd omschreef als ernstig. En in Alarmstufe Rot krijgen we een beeld van, hey, je moet de bril opdoen, man. Ik ga nog even naar achter naartoe tijdens het nummer. Nee, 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 je gaat nu niet pissen, dat kan nu niet. Nee. Oh. Ik vraag nog wat te drinken. Oh, oké, oké. Maar je moet wel onder het nummer. Oh, oké, oké. Nou ja. Dus ik moet de bril even afhouden, ik doe mijn hoed ook even af. Man, wat een band is dit. Oké. Wil, heb jij nog vragen? Willen jullie heel even goed naar de videoclip kijken? Daar zitten uren werk in. Oké. Ready? Yep. Alarm, Stufe Rot! Jawohl! Achtung, Achtung, hier spricht die Polizei. Verlassen Sie die Gefahrenstelle, es besteht Lebensgefahr. Achtung, Achtung, hier spricht die Polizei. Es besteht Lebensgefahr. Bleiben Sie alle im Haus. Jetzt ist die Hölle los. Achtung! Achtung! Alarmstufe Rot! Alarmstufe Rot! Achtung, Achtung, hier spricht der Papst. Es besteht Seelesgefahr. Bleiben Sie in der Kirche. Jetzt ist die Hölle los. Donnerwetter, was passiert? Das Unheil nähert sich bald. Ist es Godzilla? Ist Adolf wieder da? Nein, es ist Alarmstufe Rot. Achtung! Alarmstufe Rot! Mensch, Mensch, so etwas ist uns noch nie passiert. Plötzlich ein Flammensee, grauenhaft es ist. Kinder schreien, Frauen weinen, Katzen fauchen, Männer fluchen. Dieser Zustand ist Alarmstufe Rot. Alarmstufe Rot. Achtung, Achtung, hier spricht der Teufel. Es besteht gar keine Gefahr. Kommen Sie nur zu mir. Jetzt ist die Hölle los. Er ist wieder da. Donnerwetter, was passiert? Das Unheil nähert sich bald. Ist es Godzilla? Ist Adolf wieder da? Nein, es ist Alarmstufe Rot. Achtung, Achtung, hier spricht die Polizei. Verlassen Sie die Gefahrenstelle, es besteht Lebensgefahr. Ik begrijp dat er mensen zijn die nog iets willen horen. Oké, oké, oké. Dan gaan we iets nieuws doen. Alle nummers die jullie tot nu toe gehoord hebben staan op onze cd. Dark Moon Over Paradise. Mót dat? Wat? Ein toegave. Mót dat? Nou, dat komt bij de film van ome Willem ook altijd. Oké. Nou, zölle we dat maar doen dan? Ja, zölle we dat maar doen. Met frisse tegenzin nog ein toegaaf. En het is een nummer, dat is het eerste nummer van onze nieuwe cd die we gaan maken. Hoe heet dat ding ook alweer? Struggle for Passion. Of zoiets. Of zoiets. Struggle for Passion. En ja, dit is een nummer dat komt uit ons hart. 2016 is voor de meesten van ons een kutjaar voor wat betreft het verliezen van naasten. Yep. Goede vrienden, familie zijn ons dit jaar ontvallen. Maar ook zijn ook heel veel idolen van ons van vroeger zijn ons ontvallen. David Bowie, Johan Cruijff, Toots Thielemans, Jimi Hendrix, Jimi Hendrix, ja, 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 Jim Morrison, ja. Jos Meeuws, et cetera. Jos Meeuws. Ja. Mien neef, Peter Bus. Ton Hotterbeeks. Ja. Allemaal gone. En dit nummer gaat over het feit, en we hebben er nog geen clip van, omdat we nog in ontwikkeling zijn met het nummer. Maar het gaat over het feit dat de helden die wij in onze jeugd hebben gehad, die maken je voor een deel totdat je geworden bent. Onze helden inspireren ons. En doordat ze ons inspireren, zijn ze altijd bij ons. Daar gaat dit nummer over. De wereldpremière van Heroes. Raise the dead. Raise the dead. When I was young, brave, not stupid, I had my heroes, I was my heroes, my heroes made the man I am. Yesterday, today, even tomorrow. It's impossible. They're in your flesh, they're in your soul, they're on your wall. We are our heroes. Praise the dead. Praise the dead. When our heroes leave the building, you and I are lost as well. Starved, beaten, feeling down, so down and lost. Look up, there must be a heaven somewhere. We are Gegenschein. Thank you. Yes, dankjewel. Dankjewel. Tot ziens.